Laiza TV shiga lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 July shata, 14 ya lamu kap shata 3 ta 20 ya, Hkrunlawm Rum Hkoi shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kaw n hti shana tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 9 dap ba, masat 6 dap dung hte masat 26 dap dung ginra ni hta June shata kaw na, gasat gala majan laja nga ai gaw lani hte lani grau grau na laja nga ding yang re. July shata 14 ya shani, hkying 9 chyen AM aten daram kaw na masat 26 dap dung, Mai Nawng kaw laja lana gasat gala majan byin ai lam nga ai hte, masat 26 dap dung ginra Mawan kaba hte Mawan kaji kaw mung, hkying 12 manit 10 PM aten daram kaw na, laja lana gasat poi byin wa ai lam nga ai rai nna, dai mare makau grup yin hkan shanu nga ai mungchying mungshawa nkau ni mung, hprawng yen nga sai lam hte, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn mare kata n-gun jat lung wa nga ding yang re lam mung na chye lu ai re. Gasat gala majan byin ai aten, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn Hpakan Tamma Kawng hte Ginsi Byuha Kawng kaw na laknak kaba gap karum ai lam nga ai hte, mare kata hkrat kapaw nna dum nta ni hten za hkrum mat ai lam ni nga ai re hte, gasat gala majan hte seng nna lawng lam hkum tsup hpe mung matut sagawn nga ding yang re lam, shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Mai Ja Yang Muklum kata Shingnan, Wansat, Wunkat, Hpaw Hpawng lamang hpe July shata 14 ya jahpawt daw aten hta Muklum Gawknu kaw galaw ai lam nga sai re. Wansat ai magam bungli ngu ai gaw gade daram akyu rawng ai, hpaji rawng ai, wan ngu ai hpe akyu chye jashawn yang gaw, manang kaja re, akyu n chye jashawn yang gaw, hpyen kaba re lam, Mai Ja Yang Muklum ningtau up hkang du, salang kaba, Sumdu Htoi Lawt kawn Wunkat Hpaw Hpawng lamang hta shatsam mungga shaga ai lam nga sai re. Wunkat hta wan hpyen krum sha wa yang, gara hku ninghkap gasat na, mungshawa ni a asak sutgan gara hku makawp maga ya na ngu ai ga baw kata hta sharin sa wa na re lam mung chye lu ai re. Ndai wunkat kaw magam dap makan dap shagu de na magam gun nkau ni hte, lawkata na san da ai mungchying mungshawa ni hpe 5 ya tup sharin ya na re lam mung chye lu ai. Hpawng lamang hta gaw magam dap makan dap de na magam gun ni, hpung woi sara ni hte lawk komiti ni yawng shang lawm ai hte, hpawng lamang hpe angwi pyaw galaw la lu sai lam, shi saw Maru Auza shiga jaw da ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw ndai laman Lamyang makau grup yin de nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam shani shagu ngu na galaw nga ai re hpe chye lu ai. July shata 13 ya shana maga de hkying 3 PM jan aten hta nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, Lamyang hte Htawkaw mare lapran kaw wa hkrat kapaw ai lam nga sai re. July 11 ya hte 12 ya shani, nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, Lamyang mare na mungshawa ni a dum nta ni hkan wa hkrat kapaw ai majaw, hten za hkrum mat ai lam ni mung nga lai wa sai re. Wai maw, Hkalaya 58 Myen Hpyen Gumshem Dap kaw nna mung, gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, laknak kaba hte mare makau grup gra maga de hkrum mara gap bang ai lam ni ding yang galaw nga ai re lam, shi saw Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn mungshawa ni hpe sawk jep san jep ai sha n-ga, July shata 13 ya shani lai wa lai sa mungshawa ni kaw nna, gumhpraw ni hpe shageng nna hpyi sha ai lam nga ai hpe, ginra mungshawa ni tsun dan wa ai kawn chye lu ai re. July shata 13 ya shani Hpakan Echan Ta Ya, Myauk Kung kaw Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, Myauk Kung mahkrai kaw shara la nna, lai wa lai sa gun rai htawm mawdaw, leng masum tung bing ni hpe mawdaw langai mi hta Myen gumhpraw 10,000 mun 5 ngu masat let hpyi sha ai lam ni hte, n jaw ai ni hpe mung sanat hte gap sat kau na nga nna shageng nna hpyi sha ai lam ni galaw nga ai lam, ginra masha ni tsun dan wa ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw ya aten mare kata hpyen kasu hkawm nna majan shabyin ai sha n-ga, mung mare masha ni hpe mya lu mya sha ai lam, jahkrit shama nna mara kata gap sat, adup zingri ai lam ni jahkring hkring byin hkrum nga ai majaw, mungchying mungshawa ni mung lani hte lani tam lu tam sha lam ni hta yak hkak wa ai lam mung chye lu ai re. Ginra nga mung mare masha ni jahkring hkring hpyen koi yen ra ai lam ni a majaw, grai yak hkak hkrum nga ai lam, mare kata hkawm sa hkawm wa lam ni mung shani shagu san sagawn nna hkawm sa na matu sai ang ai salang ni tsun sadi jaw ai lam ding yang nga sai hpe, shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Hugawng ginwang, Daru ginwang daw, Sut Ngai Ninghtawn kata, Tum Mari mare kata hte, mare lup ding lup wa hkan san seng san pan lam woi galaw ai hpe na chye lu ai. Mare kata san seng san pan lam hpe sut ngai ninghtawng hte mare komiti ni pawng hpawm nna tatut woi awn lit la galaw nga ai re hte, anhte asuya up hkang ai mare kata hta mungchying mungshawa ni hte grau nna kahkyin gumdin lu na, asuya hpe grau nna kamhpa manoi manat ai hte hkum sa lu na matu yaw shada let woi awn galaw ai re lam, lit nga ai ninghtawng salang wa tsun dan ai re. Matut nna mung, Hukawng ginwang, Daru ginwang daw, Daru mare, sut ngai ninghtawng kata rai nga ai, Tumari mare, Weipi mare hte Wan Pala mare kahtawng shagu ni de mung, galaw sa wa na masing ni nga ai hpe, shi saw sinna shi shiga jaw da ai re. Myen hpyen gumshem dap ni July shata 12 ya shani kaw na Hpakan ginra mare kahtawng hkan hpyen kasu hkawm ai lam ni, laja lana matu manoi galaw nga ai lam sagawn chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw hpyen hpung hku mare kata hkan hpyen kasu hkawm ai sha n-ga, mare kata shanu nga ai mungchying mungshawa ni hpe mung, sawk jep san jep ai lam ni, laja lana bai matu manoi galaw wa sai hte, makam masham hpung woi sara ni hpe mung, nawku jawng de du hkra uhpung hku shang wa nna, san jep sawk jep ai lam ni galaw nga ai hpe sagawn chye lu ai re. Ya aten mare kata mungchying mungshawa ni a matu shimlum lam n nga wa ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap gaw hkrum mara laknak kaba ni gap shadam ai lam ni a majaw, mungshawa ni asak si sum ai sha n-ga, dum nta law law mung hten za hkrum nga ai re. July shata 13 ya shana maga de hkying 5 chyen PM aten daram hta, Momo bum kaw mung Myitkyina kawn rawt lung wa ai jet fighter nbungli hte bawm wa jahkrap bun ai majaw, laika sharin jawng hten za hkrum mat ai lam ni nga lai wa sai re hte, ya aten Momo bum na mungchying mungshawa ni gaw shimlum ai shara de hprawng yen shanu nga ma ai lam, shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngu sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.